Dagiti Proverbio, Kapitulo 12. Ti tao ang mangipatag iti sursuro, kayat na ang maibaga ti nagbiddutan na. Kinamaag ti manggura iti panakaisuro. Maragsakan ti apo kadagiti naimbag at tao, ngumukuman na dagiti agpanggap iti dakes. Awan talged iti kinadakes, ngem natalged ti nalintag. Tinaimbag nga asawa, iso ti balangat ti lakay na. Ngem numangyag ti babae iti pakaibabainan ti asawa na, mayarig iti kanser amang runot kadagiti tulang ti asawa na. Di nakagundawayan tinatakneng a tao, ngem may maysa ti panggap ti managdakdakes, kayat naka nga alilawan. Makapatay ti sao dagiti managdakdakes, ngem ti sao ti nalintag ti mangispal iti biag ti maisiksikat. May tublak dagiti managdakdakes, ket didan makabangon. Awan mabati a kapututan da, ngem mataginayon ti familia ti nalintag a tao. No nasaririt ka, idaydayaw da ka dagiti tattao. No nengneng ka, uyawon da ka. Nasaysaya at ti gagangay a tao amangged tapno adda pagbiag na, ngem ti agim babaknang ngem mabisbisinan. Aywanan ti naimbag a tao dagiti animal na, ngem naranggas dagiti managdakdakes kadagiti animal da. Adunto ti taraon ti nagagat aman nalon, ngem kinamaag ti mangdadadali ti tiyempo na kadagiti awan serserbina nga aramid. Tila ang dakes ti kayat nga aramiden dagiti managdakdakes, ngem natalged dagiti nalintag. Masilwan ti managdakdakes kadagiti mismo asauna, ngem ti nalintag a tao, mailisi na ti bagina iti riribok. May batay ti gungguna tayo iti sao ken aramid tayo, awatan tayo ti maikari kada tayo. Ipagarup ti maag akanayon a husto ti aramid na, ngem ti masirib dumngeg iti pamagbaga. Numasair ti maag, dagdagusen na nga ipakita ti pannakasurun na, saan nga ikaskaso tinatakneng ti pannakainsulto na. No ibagam ti pudno, maipakat ti hustisya, ngem no ulbod ti sauam, mabalikog ti hustisya. Sumugat akas natadem akampilan tinasakit a sao, ngem makapaimbag tinasaya at abalikas. Saan ngagpaot ti ulbod, nga magtalinaed iti agnanayon ti pudno. Dagiti agpanggap iti dakes, adda dakes nga agururay amang kilat kadakwada, ngem dagiti agaramid iti naimbag, adda ragsak a masarakan da. Awan ti dakes a mapasamak ti nalintag, ngem pasig ariribok ti lakaman dagiti managdakdakes. Kagura ti apo dagiti naulbod, ngem kay ayo na dagiti mangtungpal iti sauda. Saan nga iparamag ti manakem a tao ti ammuna, ngem ti maag ibutaktak na ti kinaignorante na. No nagagat ka, maadaan ka iti panakabalin, ngem no sadot ka, agbalin ka at agabo. Ti danag ti mangikkat iti ragsak ti tao, ngem naimbag asarita ti mangliwliwaken kuana. Usigen ti nalintag a tao ti ugali na, ngem mayaw awan ti managdakdakes iti dalan. Saan na magunod ti nasadot ti tarigagayan na, ngem kinabaknang ti magunod ti nagagat. Ti kinalintag ti dalan nga agturong iti biag, ngem kinamaag ti dalan nga agturong ken patay.